martangi yang mahita dame ni debata na sumurun sen saluhu na roha ima na mangaramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras marihita saluna selamat hari Pentakoste. Ima pesta hasasaur ni todi porbadia. Alani di pesta Pentakosteon hata debata di hita na tersurat di Rom walu ayat walu 1 ayat 10 sada tangyo kamu mahata ni debata. Alai dang terhalo mohod debata akaparoha daging. Alai anggo hamu dang be di bagasa dagingi di bagasa todido. Molo tuntutu todini debata marenganan di bagasa kamu. Alai molo soto dini Kristus di jolma dan Kristus na puna ibana. Alai molo Kristus di bagasa kamu manguru do todi alani hati orang nampe mate pamatang alani dosai. Alai molo maringanan di bagasan hamu todi nina manunggu di Yesus sian namate sadok panguluan ni ibanana. Naong menunggu di Kristus Yesus ima nang pamatang muna namate hinorhon ni todina na mangingani hamu ima saan songon topik ni turpu taon mangulu di bagasan todini di bata. Adong sadapat dohan nama setabu senikmat-nikmatnya hidup dalam daging masih nikmat hidup dalam roh. Sesulit-sulitnya hidup dalam roh masih sulit jika kita tidak hidup di dalam roh. Masa tabudo lapatan ni hatawang satabo-tabo ningolu di perdagingon alai dau tumabu ngolu di partodion sama ol-mol taulahun di bagasan ngolu ni partodion alai umal dope molodang mangolu hita di bagasan tod. Ima namaeng doonon na tuhita. Jala turpuko pido. Membedakan jolma na manguru di bagasan daging do jolma na manguru di bagasan todi. Takas di dokter puton. Huaso ni todi na manguru. Huaso ni todi ni debata jala markiti huaso ni todi na mangului didok nakeng nangpe mate ibana nangpe mate daging taon alai didok nakeng ani tung naso mate dui lapatan na mangulu dui di debata ala todi ni Kristus do na puna ibana. Alang dia makadonga sahapor siyaon dio dolhon turpugodo huaso manang ulaon ni todi porbadiye di ngolu ni napor siyeng. Ido napadapo taringo tusudi ulaon nabi na ni Jakoba di ngolu ni jolma di portibion lastadok dui ima markiti ulaon ni todi porbadia do mabain gabi menjadi huriyai gabi hajong-jongan ni huriyai diragam ni akka ngulu na taida diragam ni akka namasa na taida alai kodohono tado todi ni debatado na mga liyo pangatusion doho na mga liyo dami doho na mga dihon ima ngulutan
Jala didok Apostel Paulus asa tung ima na mangulu di hita. Didok nakaningani ay dang tarhalomo di bata akaparoha daging. Lapatan na dang lomo rohani di bata ala Kristen mangulu di udah perdagingon. Nampi di portibio kita. Ala sejuk do tahatahon di portibio do pehita. Seolah-olah kita diizinkan ima ala di portibio gabetong mangula di daging. Ala nina yang dipatota dada holam mangulu di bagasa dagi kita ala ikon na didok na nakingani ido mangulu di bagasa to di nampe di portibio kita ala ikon marpangalaho tuto didok dang marpangalaho tu daging edang terhalomo di bata akaparoha daging alani koreko situturu hatus di ngoluta ngolo hudok nakaingani sian padohani di parasingan ni ngolu na di bagasa daging doh na di bagasa todi rabu itu hita borhat sian parbu ini todi iya parbu ini todi nadi Galatia bidul main sian ini mah hita nakaingani di jo asa mangulu hita di bagasan todi molo di guare si Paulus di bagasa truputon ikon na mangulu di bagasa todi dia may asa girgirnya kita ima di bagasan ulang-ulang ni parbuin ito di ay molo siya dito sa diri tayo makdang tarudaw kita agya o Bartolomo ni rohani Tuhani ala di Tuhata Jesus do ay girgir do niya to di alay galido iya dagingi so na di Matius 26 ay 21 asa ikoning otot tado galido daging tong alay di Jesus may mse di Yohanes 15 ayat 5 ay dang tadlahamu agyaha anggo somardongan aw ima nakaingani raplo to di ikot to di ido namang gohi jalan apa tupaon baru pa songon panidengin ni si Paulus si ay saluhu na do tarpatu pa ahu marhite-hite ibana na margoy-gohon aon ima ala di luas ibana to din di bata mangulu di pergugui di patao ibana mangula do matparbuihon parbueni to di ala ni dia makadongan molomian jala mangula to din itu kani di bagasang nguluta ditugu-tugu hita mangetusir lomo ni rohani di bata ditugu-tugu hita manirak akan aroa doh mamili akan adinggan di bagasang mulut tahu dipergugui hita maraloon akan acahan dipergugui hita mardame do patu pahu dame nang ditonga-tongannya akka komplit nang ditonga-tongannya kahamaulon jalai do parbuin itu di apa lagi ma dipertikiano masa gurang akka hagaoron masih kurang akan komplit nata adopi baik di keluarga di masyarakat di huria di portibion alani ma di dok nakaningani ikum borhat do kita siap perbuin itu di ay harorota di portibion iko si buat dame itu na bagas dia makarungan gawe taringo roha ima tu amatta Mahatma Gandhi ye amata Mahatma Gandhion di panadon na taring tuha Kristenon ido iba nama yang go Jesus sada pribadi na luar biasa do dia ninna si Mahatma Gandhi longang do iba mangida do di padohan nai ala di do ibana Jesus na luar biasa do jala do ibana ala ni do di do ibana sian ajaran itu Tuhan Yesus di mana Borhat memperjuangkan kemerdekaan di India. Jara jojo imana marsiajar sian jamita di Yesus na di Matius 5. Ima jamita di diduluhi. Ido dalam di mana jala ini pakai mana? Alani di suku sahala misionaris memana. Dido amang Mahatma Gandhi. Jojo do dihatau ko hatani Tuhan Yesus lah memperjuangkan India
Ale bahasa dang oloho gabi halak Kristen. Ninna matibana ala didok sima magandio mamangalusi misunarisi. Lomodoro hakku di pangajari ni Tuhan Yesus. Ala dang lomoro hakku mernida parangin ala Kristen. Aidang tergobar dang terida Yesus di ala Kristen. Dibereng ibana nama sa di Afrika do India dibereng naro akan kulit hitam tu gereja dang dipaluas diusir ala nima di do ibana gudang do halak Kristen adur siap parange senulau ni Yesus ala si ida bohi sanima ibana kin dia benci kepada orang Kristen ala nia aldang mangudi do todi si ida bohi budak kalak Kristen songanin wae si ida bohi iman dang didongani todi jolmana mangulu di bagasa todi ni di bata ulah hono nido parbu di todi jalima napina tolkas di si Paulus marhide hasa saor di todi porbadia asanain do hono nanak ngani molo Kristus na mangulu di bagasa kita mangulu todi ni hati kora do todi porbadia laos ima ucahan narajalo di pesta hasa saor itu di porbadio asa di paandat dong ulu ta imang ngulu naong ginokan nito di porbadia nunga patar to dinay naman o hita nunga dipitori hita nunga dipilit hita hala nong taruli hala nong ginuhan nito di tutuba ibana ima mangulahon huwaso maparguguyhon dia makajol managali di pangulu di bagasan tod di nilibata tutudang mura mangulu di bagasan tod di Tuhan ay di hosomi portibio do Jesus suang songonin kita songonin ang sisya ni baka si Paulus tutugurang do tantangan na pato siya do pata uja mangulahog akan nadingga kita ido bena si tabigiru panya kapadohan si sugu do akka sidoka si tongan si sugu do akka nama do nadinggan manang didok rupani dang marlapatan na kaburjo ni ninna ay juk di baburjo alay gabi si sugu ninna juk do si surak kita molo nidok akan nauli akan nadinggan sahira na dianggap do akan nama do hasitongan do akan nauli hira na pabes-beso alay imana takas na kaning nidok de sa pului di abakadongan molo Kristus ibaga sa kamu mangulu do todi alani hati korani unang bikanggo hatta ay nunga disungguli todi di batahita ay nunga disungguli todi di Yesusi senna mati nunga di mangulu cala monang Yesus nunga di tadu kamatian nunga tadu subian si bodis totoi kemonang jala mangulu hitarak do Yesus nang monangi dang di pasobu ita mangadupi akama maulun alay taingo mahatan ni Tuhan Yesus na di Matius 22 ayat 20 say na dong anakku dohamu gano pari rasa roa ajal ni hasia nganon ala ni unang bangguro hatta taptiyo ma todi ni dewata tatiyo ma Jesus di bagasa muruta imana mata pangasahon mangulu mahita di bagasa todi porbadia amin mauliate mario ali Tuhan di pata marhite hatamido maritudunton di porbadia na marguguyo kami amin.